tsis ua li, ib ncig mob mob. Koj tsis ua li, ib ncig mob mob. Nó bảo chưa tiêm bao giờ. Đúng vậy. Không sống không khâu được đâu. Nào, nghe nào. Em không cho tiêm, em không cho tiêm một tí là cái chú đấy của em xấu lắm đấy. Cái này bên đây không bị đau, để khâu thẩm mỹ. Nyob no. Koj khwv nyob twj ywm, koj khwv tso pob tees no. Cái này không thể khâu sống, rửa sống nha. Như thế con chỉ chia tiêm mà nó đau, nó càng đau. Gây tê, gây tê, gây tê để không đau. Nó tiêm để Tiêm giảm đau mà, tiêm giảm đau mà. Tiêm giảm đau xong nó chỉ tê tê thôi, nó không đau nữa. Đau nó khâu nó mới đẹp. Giảm đau nè. Nó không tê không sống đau lắm. Koj tsis tees koj sawv mob, tseem mob tshaj dua koj. Yog ces ntxuav, yog tseem ntxuav mas cov tshuaj tom tseem mob tshaj dua. Ntxuav, Kej muag, kej muag, kej muag. Giảm đau nè. Đây này, đây này, đây này. Đấy, thế này cơ mà. Tsis mob na, tsis mob na. Qhov mob ko ob hnub yeej dab tuag yeej tsis zoo nkauj li ntag ho. Thấy chưa? Bây giờ động vào rửa tí đã đau rồi. Đấy, tại vì không cho tiêm. Tiêm nó giảm đau mà, đỡ đau. Tees niam mob mam li qhov raug mob ko lawm. Koj xuas tus, koj qhov mob ko tseem mob tshaj dua qhov koj xuas tees mas. Koj ua siab ntev kiag tees kiag deev xwb mas koj tsis ua li, koj tsis ua li koj qhov mob yuav cas zoo. Cia ua twj ywm xwb tsis ua ko thiab ne. Koj tees đơn giản mà, nws npom tus koob tus pos tshob tau. Đấy, khâu đơn giản mà, đỡ đau. Không, thế thôi, xong rồi. Một lúc là tê ngay mà. Thôi, thế thôi, xong rồi. Nws qhov nws yog nws tus vov mật khẩu ua cas ntau tim tsev. Kuv mật khẩu wifi na. 0978. Mật khẩu máy với gì? Tưởng gọi mà. Nws tau lub ko tsis muaj nyiaj, puas tau muab daim thẻ, yuav daim ua thẻ nas no muab tus nyab ntawd ne. Saib yog muab ntau mus no. Ntau li ntag. Trên một mũi thôi. Nhỉ? Ừ, thế cũng được. Thế thôi nhỉ? Cho nó nhanh khỏi. Vết thương nó nhanh khỏi. Mặt này, cái chỗ mặt này. Bọn cháu, cô kiểm tra vào mắt nhé. Mắt sợi. Cái chỗ mắt này còn đá đấy, sư cô nó còn đá, đá vào mặt đấy. Mai này không mặc, không mặc. Cái này một mũi thôi nhá. Ừ, thế chắc là một mũi cũng được. Đó, pob zeb này yog. Npuj na. Peb nyob kev tod los pom txawj kuj. Nej tsis sib hais nej mas mam sib tos ke thiab. Hais peb. Yog tsis tau peb, peb ho peb nyob ntej lawm, peb zaum ntej lawm. Pib no vau kev, mab kev kag mus. Npaug li taub hau thiaj los taub hau ne. Koj ces txeev ko muab txiav. Rửa sát trùng xong cắt đi. Muab qhwv, muab mov thôi. Rồi, bây giờ đi tìm những vết thương khác nào. Thế, đơn giản đi. Đấy, dọn vào tí nữa. Txiav xwb os. Txiav xwb, ua paus nhiễm trùng càng hỏng cơ. Tsis txiav mas ua koj mus daim qhov ub qhov no thiab lawm. Txiav. Koj xem nó chân nó kab.